Abuko. Abuko.
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad kan kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka na ma kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayo na ama. Dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asing kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kang gabos na tawo, na makuan ranga asing kusog, kan mga nagiinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad ni, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran ka ma kan aki asing kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Domingo, ika-15 aldaw, Domingo kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga masa intention, siyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Presto, Graciel Ann Pearl Nobrifranca, Del Mondo and Brol family, Brent Braille Salalima and family, Faye Villeca. For the gift of life, sa kahagadan ni Jopre Merandelia. For the gift of life, sa kahagadan ni Angela Jewel Balmonte and family. For good health, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Mark and Steph Bilista. For the special intention, sa kahagadan kan Pocholo Carlo Augusto Sevilla, ni John Paul Amaranto, kan Anonymous. For the success of John Javier in bar examination, through God's wisdom, guidance, and abundant blessings, ni John Javier Bigol. To pass the August PNLE 2026, ni John Arsenwe and Job Pajardo. For the eternal, para sa mga kalags, kapahingalaan kan mga kalag, ni Zacarias Jr., Corazon, sa kahagadan kan Banda family. Death anniversary of Roger Sr., sa kahagadan ni Bebeli Navarro. Edwin, kaagadan kan Astor family. Lilia Jaime, kahagadan ni Dr. Angelo Manjares and family. Death anniversary of Roger Sr., sa kahagadan ni Ernesto and Arlene Relosio and family.
Ngunya na Domingo, iniimbitaran kita na pagurupurupan an satong pag-ako kan tataramon nin Diyos. Siring kan pisog na isinabuwag sa manlain-lain na daga. Ang tataramon padagos na tinatao sa to. Alagad ang bunga nakadepende kung gurano kabukasan sa tong mga puso sa pag-ako kaini. Agado niya to sa satuyang kagurangnan, nagibuhon niyang mabinunga ang satuyang mga puso, andam na akuon ang sa iyang tataramon, asin mahiling sa satuyang buhay. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita niya nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-15 Domingo sa ordinaryong panahon. Pinapagirumdum kita na ang satuyang kagurangnan padagos po na nagsasabwag kan pisog kan sa iyang tataramon sa satuyang mga puso. Halagan kita, hinahagan niya man, nahinguwahon na inim makatalubo, asin makapamunga sa satuyang buhay. We are invited not simply to be hearers of His Word, to be preachers of His Word, but to be doers of His Word. Isabay man yato sa satuyang pamibi sa mga marinyo yan kan sa indang commitment at the same time sa paglingkod sa satuyang simbahan, at the same time igwaman kitang mga i-install na mga bagong miyembro kan satuya pong ministries digdi sa parokya. Kunyan tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan ang satuyang mga kasalan. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sada ko, makuring sada ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos. Sa
dagoan sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa tuok kanama, kaheraki kami. Ay kasanan banda, ikasanan kagurangan, ikasanan urok kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita, O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalangalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Iniladawa ni Propeta Isaías, ang tataramon kan Diyos, siring sa uran na nagtataong buhay sa daga. Inaasugirar kita na dai kita mabalik sa iya, na dai napapangyari an sa iyang kamawotan. Himateo niyato an inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangan, ang sakong tataramon, siring sa niebe saka sa oran, na naghuhugpa hali sa langit, nganing baribihon ang daga. Pinapatulubo ninda ang mga tinanom, na minataonin banhi, na isasabog asin minataonin pagkakan. Siring man, ang tataramo na sa kong sinasabi, dai iyan mabalik sa ko, na mayunin bunga, gigibuhon ka iyan ang gabos, na sa kong ipinapagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Dinadalaw mo ang daga, asin pinapasagan, pinapayaman mong marahay. Ang sapa kan Diyos, panonin tubig, inaanda mo ang sendang trigo, tasiring ang pagandam mo kaiyan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Ang mga kali pinapatubigan, sinasarama ang inarado, huli kang tagiti, pinapalumoy mo, ang managtutubo, binibindisyonan mo. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Kinukoronahan mo ang taon kan sa imong karahayan, ang mga inagihan mo, dinadalihiganin kasaganahan, dinadaligihan ang mga sabsaban kan desyerto, asin hinhagkusanin kagayagayahan ang kabuludan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Nagugubingan ang kapataganin mga karnero, ang mga kababan na tatahubanin trigo, mapangganang nagkukurahaw, asin nag-aawit. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagtataram, manungod sa mga linalang na naghahalat ning pagtubos. Sinda naghihiras kan paglaom, sa kamurawayan na naghahalat sa satuya gabos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ibinibilang ko na ang mga kasakitan ngunya na panahon, dahil nanggad ikakapantay sa kamurawayan na ihahayag sa to. Ang gabos na linalang tudok sa puso na naghahalat na ihayag kan Diyos ang sa iyang mga aki. Kinundinar na mawaranin katuyohan ang linalang, bakong huli sa kagustuhan kang linalang, kundi huli sa kabutan ng Diyos. Alagad igwaning paglaom na ang linalang patataling kasen ng Diyos, tanganing dain na iyan malapa, asin tanganing makahiras,
sa mamurawayo na katalingkasan kan mga aki nin Dios. Aram ta na sagkod mo niya, ang bilog na linalang, nag-aagrangay sa kulog, araw kan babaeng kinukulog kung nangangaki. Alagad bako sana ang bilog na linalang ang nag-aagrangay. Kundi kitama na nag-ako na kan espiritu na iyo ang enot kan mga regalo ng Diyos. Sa satuyang buot, nag-aagrangay man kita, mantang pinaghahalataan Diyos, nagibuhon kitang mga aki niya, sa katubuson ang satong hawak sa pagkagapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw man sa nagginto, nagluwas sa harong si Jesus sa sinagtukaw sa tampik kan danaw. Tiniripunan siya nin kadakol na tawo, kaya naglunad siya sa sakayan, asin duman nagtukaw, mantangan mga tawo nasa baybayon. Nagtukdo siya sa inda, asin dakol na bagay, sa paagi nin mga parabola. May sarong parauma na nagsabwag nin banhi. Mantang isinasabwag niya ang banhi, nahulog aniba sa dalan. Nagabot ang mga gamgam asin tinuka ito. Anibang banhi nahulog sa lugar na magapo. Nagtambo. Tulos ito, huli tamanipis ang daga duman. Alagad pagsilang kanal daw, nagkaaralang ito, huli tadai nakagamot din hararom. Anibaman na banhi nahulog sa katunukan. Pagtambo kan mga tunok, pinuot ang mga banhi, alagad ang ibang banhi nakasabwag sa matabang na daga, asin namunga, aniban mananggatos, ang bunga, aniba 60, aniba 30. Dangan, nagsabi si Jesus, an may talinga magdangog. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Familiar na maray sa tuya po ining sa tuyang nadangog na ebanghelyo. Manunungod po ini sa parabola kan para sa buwag. The parable of the sower. Kaya sa kontekstong iyan, kan ebanghelyo na sa tong nadangog, magayon po gayon na hapotuntan sa tuyang sa dirikan hapot na ini. What kind of soil is my heart? Anong klaseng daga igwa kita sa satuyang puso? Or otherwise, anong klaseng puso igwa ka? O, haputa daw ang katain mo. Anong klaseng puso igwa ka? Pusong mamon? Pusong bato? Sarado? Or otherwise, pusong bukas o pusong busilak? Dainin doon na iisip, o day po kamo nagngangalas, kung ngata, ang sarong parauma, despite kan sa iyang efforts na magsabwag nin mga banhi, kadakla na beses, bako gabos na isinasabwag yan, nagtutubo o nagdadakula. Pero he continues to sow seeds. Padagos po siyang nagsasabwag. Ngata, sa likod kang isip niya, time will come, someday, somehow, na ining mga isinasabwag niyang pisog, makakakuay ninin marhay, matabang daga, na kung sa inini makakatalubo, asin makakapamunga. Iyan mga tugangan magayunon na retrato, kung kurano, ang Diyos namumuot sa tuya. He never gets
tired of planting His words in our hearts. Dahil napapagal ang Diyos na magsabwag sa satuya pong buhay asin sa satuyang mga puso. Kaya kada misa na tiga at indiranta, kada ibanghelyong nadadangugta, kada blessing or success na satuyang inaako sa buhay, even trial, every trial, saro po ining banhi o pisog na itinatanom niya sa satuyang mga puso. Hali sa mahal na Diyos. Naramdaman ko, may tuluda kay itong padi na coincidentally, sarabay po nagadan. And when they reached the gates of heaven, they were asked by St. Peter one question. Kang nabubuhay pa ika sa daga, ano ang sa imong ginibo? What have you done during your lifetime? Ano ang ginibo mo? Kang yaong ka pa sa daga. So sa rumpadi, nagsimbag, sabi kan sa rumpadi, ako ngaya po, San Pedro, kadakol po ngaya akong binunyagan ng mga aki. Hinapot man ni San Pedro, ano man ngaya ang pureba mo kaya? Ini po ngayon, may daradara po akong mga books of baptism. Nakalista po ngaya digdi. Sugabos na binunyagan ko, puun kan ako, naging padi. Mga mahibugo na libro. And so with that, he was allowed entry. Pinalaog siya sa langit. Kang nahiling ito kan panduang padi, sabi niya, ako man ngaya po, San Pedro, bako lang na may mga binunyagan, kundi dakulon man ngaya po akong sinolemnize na mga marriages, dakulon po akong kinasal. And when asked by St. Peter, what is your proof for that? He also presented books of marriages na kung sa inakalista so sa iyang mga ikinasal. So pangtulo, naghambog kay San Pedro, sabi niya, kung itong duwa nagparabunyag sana, nagparakasal sana. Ako po, St. Peter, sikato na kong padi. Permi akong tiga haharanap kan tawo. Pag nagmimisa ako, in fact, I have given a lot of talks. I've conducted a lot of seminars, delivered good homilies. I have conducted retreats and recollections. Dakulon ngaya po akong mga tagahanga, mga fans. O gari baga may fans club na, gari sa Kristan, turog na. Sabi ni San Pedro sa iya, ano man ngaya ang sa imong preba kaiyan? May daradara man siyang bag, pigpresentar niya kay San Pedro. Lo, and behold, kang binuksan po subag. Ang nahiling, gabusan ng mga talingan ng tawo na nagdarangog sana sa tataramon, alagad, daiman ini isinabuhay. Kaya sabi ni San Pedro duman sa padi, iyo man ngaya ikapadre, ang aakuon kuman lang, an sa imong dila, na nagparasermon ka man sana, daimo man isinabuhay. Iyan ang dakulang challenge po, mga tugang, kan sa tuyang ibanghelyo ngunyan, kaining parabola kan para sa buwag, the parable of the sower. Tigahagad po sa satuya, kan sa tuyang kagurangnan, nakita bako sanang magdangog, kan sa iyang tataramon. Nakita bako sanang mag-preach o magtukdo, kan tataramon. Alagad hinahagad sa tuya, nakita maging mga doers, naggigibo, nagsasabuhay kan sa iyang tataramon. Gusto ko po na ma-realisar ta na ang Diyos padagos pong nagtatanom kan sa iyang tataramon sa satuyang mga puso. And He expects us to bear fruit na ining tataramon na ini makapamunga sa satuya pong buhay. Asin dapat ang tandaan na dahil ang pisog o banhi, hali mismo sa mahal na Diyos, gabos na pisog asin banhi maray. Ang problema, sudaga. Di ba? So disposisyon kan tawo sa pag-ako kan tataramon nin Diyos.
God did not give us His Word simply to admire, simply to memorize, or even preach. He gave it to transform our lives. Tinao niya an sa iyang tataramon sa to, tanganing baguhon, asin birikon, an sa tuyang buhay. Kadakla na beses ko niya na panahon, many people know the gospel by heart. May pakurukot pa nga ni kita sa Facebook. Di ba? May nahilingan niya akong senador, perming nagkukot kay mga gospel passages. Pero ang tigahagad sa tuya kan kagurangnan, Jesus is asking us to live it by heart. Not only to know it, but to live it by heart. Taan pagtubod ta, dahil nasusukol kong perang Bible verses ang aram ta. Alagad, nasusukol ini by how much of Christ can be seen in our honesty, in our kindness, forgiveness, compassion, and love. Iyan ang sukol kan tunay na pagtubod. Bako sana sa pagsurusimba o pagiging aktibo sa anuman na ministries. Yan. Taminsan, aktibo nga ni, pero igwang ulterior motive. May gustong makuha, may katuyuhan sa satuyang paglingkod. Ang igahagad sa tuya kan sa tong kagurangnan na masilag po gabos ining tigigibuta. Makapamunga ini mismo sa satuyang buhay. Kaya padagos kitang naghahapot sa satuyang sadiri. Anong klase bang daga? Igwa ako sa sakuyang buhay. Tadigdi sa Ebanghelyo, nadangog tapo, ang sa tong kagurangnan, may 4 na klaseng daga na pinagsasabi, enot itong daga, utong pisog na nahulog sa gilid kang dalan, na nagre-representar kan saradong puso nin tawo. Closed heart, pusong bato, hardened by pride, hardened by anger or indifference. Yan. And itong sunod na pisog, suyaon sa magapo, na hababawon ang pagtubod. Hababawon sa pag-ako, kan tataramon sa sayang buhay. Kaya dahil ni nakakatalubo, madali lang ma-inspire, pero madali man madisganar. Kang enot, nagpa-install na kolektora, nagpa-install na lektor, commentator, lay minister, excited na marahay. Pero kang nag-abot sa mga pagbalo, biglang nagdwindle sa commitment. Yeah. Kaya ito, 15 minutes before yauna, ama yun. Yeah. Kang naghaloy-haloy na, yeah. Permi ng tarde, o permi ng late, permi ng turog sa misa. Diba? Iyan ang nahulog sa rocky ground. Igwa man nahulog sa katunukan. So yaon sa matunog, itong so distracted heart. Nga ta distracted, an sa iyang mga natutukan sa buhay, so mga kapurisawan niya, worries, wealth, ambition, social media, and worldly pleasures. And slowly, ini tigtutuok, asin pinupuot ang tataramo ng Diyos sa iyang buhay. And finally, igwang marhay na daga. Ito sut pinag-aapod niya tong humble and open heart. Bukas na puso. Pusong busilak. Sarong klasing puso na nagdadangog, naghihingawa, asin nakakapamunga sa satuyang buhay. So magayon na hapon, where can we identify ourselves? Aring kaduman sa 4 na klaseng disposisyon asin daga. 4 man sana po ito, dahil man na ibang pilian, dahil man digding nakalaag na may turog na puso, arog kan iba sa Indo.
Yeah. So, apat man sana. So, yaon sa dalan, yaon sa magapo, yaon sa matunog, asin yaon sa marhay na daga. Pero ang good news po sa tuya, ano man nakamugtakan tangon niya nakukuha niya to sa tuyang sadiri, ano man na klaseng daga ka, ano man na klaseng puso igwa ka, no heart is beyond God's grace. Gabos ining klase na disposisyon na igwa kita, maaabot asin mabubulong kan sa tuyang kagurang na. That is the good news. We just need to allow the seed to grow in our hearts. So that every confession, every Eucharist, every sincere prayer, and every act of charity softens the soil of our hearts. And then, it will make us more productive. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, gigibuhon niya to ang installation and renewal kan sa tuyang mga servers. Digdi na po kamo sa tahaw-tahaw. Ginagalangan as sinamumutan niya mongkora paroko. Reverend Padre Neil Aranas, uya po ang duwang miyembro kan Ministry of Lectors and Commentators. Asin duwa man na mass collectors kan sa tuyang parokya nabuot magbago kan sa indang mga panuga. Mga tugang, uyaan mga tagapaglingkod kan sa tuyang parokya, asin mabago sindakan sa indang mga panuga, bilang mga binunyagan saro kamo sa simbahan na iyon hawak ni Kristo, kaya kamo man nakikisumaro sa misyon kan simbahan sa pagbalangibog kan marhay na bareta ni Jesucristong kagurangnan, asin sa paglingkod sa kapwa. Ang Diyos naguugma sa padagos nindong pagsimbag sa iyang pag-apod, nganing magtabang kamo sa pagpatalubo asin pagpauswag kan komunidad nin pagtubod sa paagi kan sa iyang banal na tataramon. Kaya itatao giraray sa indo ang bendisyon nganing magdanay kamong mabagsik, maugma, asin mahigos sa paglingkod sa iya. Ang Diyos nag-uugma sa mga tawong naglilingkod sa iya asin sa simbahan. Danay palugod na tawan kamo nin kusog, nin pagtumod, ngani napadagos na maglingkod sa iya. Ngunyan, simbagon tabi nindo ining mga masunod na hapod. Nanunuga giraray kamo, nahuli sa tabang kan grasya nin mahal na Diyos, kamo mabubuhay sosog sa iyang mga tugon, asin sa indong pagtubod. Opo, nanunuga kami sa tabang nin kagurangnan. Nanunuga giraray kamo, na sa indong uutubon, sa bilog nindong kakayahan, an sa indong katungdan bilang paglingkod sa mahal na Diyos, asin sa iyang banwaan. Opo, nanunuga kami huli sa tabang nin kagurangnan. Nanunuga giraray kamo sa na ipapahiling nindo an sa indong paggalang asin pagkabuot sa mahal na Eucharistia asin sa tataramo nin Diyos, na huli tayo man sa naiyan ang dahilan kan sa indong paglingkod. Opo, nanunuga kami huli sa tabang nin kagurangnan. Ngunyan po sa tubang kan mahal na Diyos asin kan sa iyang banwaan, sa indong baguhon ang sa indong panuga bilang mga ministro sa liturhiya. Sarabay po. Presensya ni Diyos amang makakamhan, kaiba ni Jesucristo na kagurangnan, asin sa pagsarik sa Espiritu Santo, siriman sa atubang kaining banwaan ni Diyos. Ako si Noemi, pinapahayag liwat kan sa Bulanos na panuga, na maglilingkod kay Kristo asin sa iyang banwaan, sa pagbalangibog kan pagtubod na Kristiyano,
sa tataramon asin sa gibo susog sa katukloan kan sa tuyang inang simbahan. Ini hinahagad ko huli sa tabang kan pamibi San Judas Tadeo, asin kan sa tuyang mahal na ina, si Birhen Maria. Amen. Ngunyan mga tugang ko sa pagtubod, lalong-lalo na kamong mga nagmamawot, maglingkod sa simbahan. Kamo ang nagpahayag kaiyan sa tubang kan kagurangnan, asin kan sa iyang banwaan. Sa paagi kan sa iyang bendisyon, padagos manlugod kamong magin mga marhay na disipulos ni Kristo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa tuya pong parakpakan, ining sa tuyang mga ministro na nagbago kan sa indang panuga. Yan. Matindog na po kita gabos. Sa tuya na ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. dakula ang pagsarig, nadadangugon kita kan Ama, idulot niya to sa iya ang sa tong mga pamibi asin pag-atang sabihon ta, kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang pag-inguwa, na magdakol ang bunga ning katanosan, pagkamuot asin katuninongan sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, magtalubo kita sa pagkamatinios, pagsabot sa kapwa asin pagpapatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing ang pagkama sa diri asin labis ng pag-ambisyon, dai magpaalo kan tataramon nin Diyos sa satong pamuhay-muhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, makamati kan nakakaumay na kapangyarihan ni Kristo, asin ini makapakusog kan sa indang paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa liwanag, kagaya-gayahan asin katuninongan sa langit, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa hilom, isabay niya to ang sa tuyang mga personal na intensyones sa sinkahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong Langit no na Ama, tabangi kaming mamidbidan banhi kan sa imong tataramon na naghihiro sa samong buhay. Dahil manlugod kami mapurisaw kan mga kasibutan nin kinaban, kundi magin mahigos sa paglingkod sa imo para sa kadakol na ani. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Kagurangnan, Diyos, ilabas na lang, balikan sa iyo.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hil nga ang mga atang kan namimibing simbahan, asin pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong teripunon giraray sa imo, huli kan dungo kan aki mo, asin sa bagsik kan Espiritu, tanganingan banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu. Kaya kay riba kan mga kuro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubon. Kagurangnan ni kanang kadan banal, murabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pag-ibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Di pinapahaya sa kod na magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kanahawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon, kada Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen, dayna kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siling man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan mamibi kita kan mga pamibi na itinukdo sa to kan sa to kagurangnan. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, ken sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat ken maugmang paglaom asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ita sa imon ka, Asin ang
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya nahiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
aming kakurangan. Tinapay na banal, para sa mo, itinaos mo gabos, inumunin Jesus, nagkakurasan, nagkaragat kaninluman. Inipon mo niya, banal mong banwan, sa bangkete ni pagkabuo. Tinapay na banal, para sa mo, itinaos sa mo gabos, inumunin tinapay na banal, para sa mo, itinaos sa mo gabos, inumunin buhay. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming pade, propeta asin hade para sa banwaan mo. Holy ki Jesu Cristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan. Huli, ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa diit na pay. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado, asin Domingo. Nagabot po sa 51,160 pesos and 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,613 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,472 pesos and 60 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Junel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan, Albay. Asin Reverendo Matt Jason na Aglatore, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kasabay man po ninda na oordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sina
Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish of Villar Albay. Seminarian Leonardo Avila Canwell, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Pulangi, Albay. Asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kung may aram po kamong mga makakaulang sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang opisina or sa chancery. Maabot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous 2,000, Tulong Anonymous 1,000, Limang Anonymous 500, Duang Anonymous 100, GCash donation 6,550, FOIY 5,000, Emerson Liagono 1,000, Cerniches Family 900, Devotee 100, Diyos Mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamatunan po sa Indo, magpuon sa satuyang choir, ang satuyang mga holiness, ang satuyang live streamer, mga lectors, commentator, ang satuyang lay ministers, mass collectors, asin lalong-lalo na sa satuya pong mga nagbagungon kan sa indang panuga na maglingkod, mga lectors, asin mga mass collectors. Siyempre, ang satuya pong mga altar servers. Thank you very much po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa mong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maheherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.